I awor aki nos ta bai pa Fransi, pasobra Fransi tin un tremendo informe. Manera tur hende sa, Trend Alert ta den pleno selebrashon. No falta mucho pa selebrá e di dies aniversario di e programa mas sintonisá aki na ATV. I si bo a kere ku kampaña di karnaval tabata uno grandi, ha, warda bo tende kiko Bex ta bai konta nos awe. Bex, tin un kampaña awor aki nan pa Trend Alert. Konta nos esaki. Korekto, korekto. Bon nochi Papa Franci i bon nochi tambe pa tur nos televidentenan. Wèl, mi ta bai konta un, ya, eigenlijk manera mi ta bisa, no? Mi mes a keda asombrá di kon hopi premio tin den e kampaña aki. No, ami a tende un un hint i ami tin gana di gan'é. Dus, konta nos, konta nos. Wèl, laga mi splika kon e ta. Promé, pa boso tur sa, e ta bai ta shete premio den lokual ku bo por gana en total di e kampaña aki. Bo lo gana ku Trend Alert tres dia i kuater anochi den un hòtel, dinner for two na Daniel's Steak and Chop, Un dinner for two na Azzurro Restaurante Italiano, un dinner for two na Amore Mio Pizzeria Napolitano, un snorkeling cruise pa dos na Pelican Adventure, un couples massage na Spa del Sol y tambe un horseback riding na Rancho Notorious. Smaina bo tur esey Un couple, ya, un persona lo gana. Korekto, nan mi kier a pone énfasis riba esaki. No ta algun premio apart, pero ta un persona ta bai gana full e package aki. Ke men. Ronnie ta kuminsá manesa ku di kaba. Klaro, mi a bisa bo, mi mes tin gana e gana e du mei. No. Ma wak riba su telefon kaba. Un persona, si, un persona ta gana tur e premionan aki. Pues e ta un tremendo kampaña. Un siman sin kushiná. Ta un weekend. I actually manera mi ta bisa no Francis e ta super easy loke e televidentenan tin ku hasi ta simplemente Wara wara bai bisa nan kore ku un pen pa boso skribi Korekto. pasobra esaki ta hopi importante. E ta simpel e ta hopi simpel simplemente bai na Emco nos tin nos special edition t-shirt di Trend Alert i nos televidentenan ta kumpra pa dje sinku florin buska esaki saka un potret di bo mes den e special edition t-shirt di Trend Alert. Un selfie. Bo tin ku like, klaro. Bo tin ku like nos fan page di Trend Alert. I ora bo ta post bo potrat riba nos fan page i simplemente skibi algu loke ku bo ta stima di Aruba. Manda esaki riba e potrat komo mensahe i mi ta desea bosonan tur e ora suerte. No, tremendo, tremendo campaña. Pero fuera di esaki, nos a papia di uno, pero tin un cu ta andando caba riba Facebook. Corecto. Conta Y mi nos sigur acerca di remerca esaki. tambe cu e e campaña akinan ta bay ta coriendo solamente den e luna di maart aki. Ok. Y tambe locual cu nos tin awo akinan den campaña ta pa tur e ladiesnan. Un bia pa siman tur djaweps nos ta sacando un ganador cu un ganadora cu tin cu post su potret riba nos fan page which cu nos ta yamando e bad hair picture. Dus nan ta bisa tur hende ta lanta mainta ku un kabei tur bushá, tur bruhá, keda sin miedo, no tin bèrgwensa i bo lo gana e ora un full un wash and blow di Sea Dry. Ke men no ta keda nada otro, bai riba e fan page di Trend Alert i partisipá na e tremendo kampaña nan aki, pasobra ta un par di kampaña, ya bo por sinti òf turista riba bo propio isla disfrutando di tur e premionan ku Wax a menshoná, òf bo por gana Un blow dry p'e ladies nan. Easy dry. Well, masha danki bek so bin saka nos y comparti esaki cu nos televidentenan. Sigur cu si. Ronnie? Danki Franci, mesora nos bay pasa pa nos compromiso comercial y mesora despues nos tin dos seccion di deporte.